Amaphela sicoco sinoka insundwa nangamakhokozela njengelifu lemvula sengela abantwana xa likhithika ovapha omnomano ntshanga sodibandlela ezohlwele zayidibindlela zade zadiba nendlela sibunyonyona zibutshebilezana zingazingangiwa ngabakhwekazi bedlana laselenge ngumthontyingantyinga nomi phezu kwentaba xana zinamaphela phezu kwentaba ngumatye godukuza angathinjwa lithambo lasemzini into ezatya isikhwebu sakwamkhwekazi kwanoqambulo xa sitshoyo siyakhahlela kaloku xa siphakamisa ilenge siphakamise zonto kaloku ziphezu kwaloo migede loo mazimzima edla abantu sibaphakamisa bekuloo mathafa ke siphakamisa naloo madoda esilwa siphakamisa oguqa kandlela xa sitshoyo siyakhahlela sithi nawe ke mntu ofikayo khahlela kula mabhela sicoco mhlawumbi nawe ngenye imini ungazibona ulibhele who knows namhlanje siphethe into enkulu ke siphethe umthi omdala umthi oneminyaka emininzi onembali eninzi kweli lizwe and the question is why this tree lembali yelilizwe why necessarily lo mthi namhlanje siphethe umthi ekuthiwa ngamasethole amhlophe the botanical name nali yake mntana omhle because nithe phele sibhalele ligama kuba yakubhida lamagama phela yakujuda lamagama singakwazi noweva bathi Cytorhizolene ineme uyeva ke uyamva ubhele side Rhizolene ineme lilo ke lo gama limjudayo ke ubhele othi xa ilibiza kufuneka aqala athandaze iveki yonke ukwenzela beligama azathi xa ilibiza lingamjudi sikubhalele ke mntana omhle but the English name is white milkwood. When you go to Afrikaans it will be into eno white into eno milk into eno wood ijikeleze ke Afrikaans idlale ngalo magama thina ngesixhosa kuzawuthiwa umqwashu kanti singuni nje generally bazawuthi amasethole. I want someone a confirm ukubana because I read in one or two journals apho bathi eKZN they also call it umhlala magwababa. I want someone a comment ukuba injalo nyani ukubana amasethole you also call it umhlala magwababa eKZN but elona gama lixhaphakileyo phayana kuthiwa umakhwela fingqane nguwo ke lo mthi sithetha ngawo umqwashu amasethole amhlophe. Someone must know ukubana there are other two variations zamasethole. One, I think, Mimosops Kafra. Another one, Mimosop obolata. If ndiwakhumbula kakuhle, Mimosop obolata, Mimosops Kafra, ngamasethole abomvu. I've not seen them ke lamasethole ndirida njengawo ndiyabawulukhe ndiwabone wona kuthiwa endaweni uba kuphuma ubisi olubomvu olumhlophe kuphuma olubomvu. Yabona ke abantu abasithengisela imidlebe bazawusiphathela namasethole abomvu kuthiwa ngumdlebe. Lo mthi is SA tree number 579. Is easy ke mntana omhle wena mntu ongakwazi usearcha ngalamagama amaninzi akhumshayo you just go to your Google uthi SA for South Africa tree number 579 uzakuthatha ke iyokunika amasethole amhlophe. We asked the question ukuthi why lo mthi unalembali inje kweli lizwe. Masingene kule mbali. If you go to Cape Town asiyazi kahle ke nale Kapa kukho istrato pha ekuthiwa yiLoop Street xa betsho abantu balandawo we are told ukuthi phayana kwesa sitrato is where they used to conduct slavery kulapho kwakuthengiswa khona abantu bayoba zislaves kwendawo bezislaves kuyo. Kwesa sitrato there was this tree lamasethole kwakutradwa phansi kwawo. One thing about amasethole ke mntana omhle if uzange uwabone ayingomntu okhula unyuke nje kuba kwi-branches ezihamba horizontal to an extent ukuthi kwindawo enalo mthi iproblem ukuvela ungakwazi uhamba because iyacrossa lento ikuvalele indlela. Is one of the ways ke yokudifferentiate because xa usehlathini amasethole aza kufanela neficus particularly umthombe aza kufanela because umthombe na uphuma ubisi amasethole aphuma ubisi. If you look at amagqabi amasethole engakufanela nomkhwenkwe kodwa uzawubona ixolo amaxolo awazi ufane nomkhwenkwe uphuma ibisi ikuconfuse ke lento uhambe ungayazi neyoqala kodwa ke ayafana nomthombe masivume lonto ichoyo because of olabisi. So kuthiwa phaya kwesa strato kwakusenziwa this slavery because this tree was
big kutrade abantu abamnyama besiwa kulamazwe lonto ipha kula Loop Street. If you go to a Woodstock kukho into ekuthiwa yi-the Treaty Tree kulapho ke ngo-1806 eli lizwe kwakuthengiselwana ngalo ngamaDutch namaBritane. AmaDutch anikezelana namaBritane ngeli lizwe lethu phansi kwalo mthi ekuthiwa ngamaSethole. If you go to ePedi 1835 kwaphinde kwahlalwa phansi kwalo mthi amaSethole ngabantu ekuthiwa ngamamfengu adibanisa namabheleke oDlamini, abantu ekuthiwa ngamamfengu phansi kwalamthi. When aba bantu were defeated bayenza lento kuthiwa yi-treaty ethi thina siyabamkela ubuKristu, thina sizawubafundisa abantwana bethu, thina sizawukwamkela ubukumkani as instructed, thina sizawu-instructwa sibe zii-subjects zeBritane. It was under this tree. If you go to Mossel Bay, it's believed ukuthi la post office ekukho next to yona lento ngokweseyibizwa ngokuba yi-post office tree ngamaSethole. Is believed ukuthi la post office is the oldest in South Africa. Cala kwayo ikwangulomthi. Le mithi siyibalayo kuzotsho ngoku yimithi ebu-heritage. Uyifumana ezimbalini le mithi and must not be tempered except lo okwakutradwa phansi kwawo, because ngoku abantu abaseKapa bathi there's only a plaque, an inscription ethi apha kwakukho umthi. How I wish laa mthi ubusekhona, where our people used to cry phansi kwalaa mthi, mhlawumbi nathi besayokhala phaa sicela inkululeko. If you go to eBredersdorp, there is also another monument to lo mthi amaSethole, because phayana bathi lo mthi mkhulu for a size yamaSethole, so nawo ke bawunika istatus esithile. Nguwo lo mthi esithetha ngawo amaSethole. Xa kuthethwa ngala post office ke it's believed ukuthi la mthi is more than 550, abanye bawu-estimated to 600 or more. Ngawo ke amaSethole ngumthi oba mkhulu, ngumthi if you look at the bark yakreka yenza into engathi zii-squares, you can't mistake it naxa ubona ehlathini. Sithetha ngalo mthi ke namhlanje unembali lo mthi onalonto ininzi bu-history. Ayikho ke imithi kweli lizwe ezofumana uba inembali njengawo amaSethole. Sigqithile ke imbali singene lento siqhela uyenza umedical. Uyabuza ke umntana othanda umedical ukuthi phele medical lo mthi wenzani. Lo mthi bakuxelela ukuthi the bark yawo medical bathi the bark iyayinceda into yokunyanga ukutsha. If you have burns, you boil the bark, uhlambe amanxeba, uhlambe izilonda. It also treat i-tapeworms, wena mntu one-tapeworms nezinye problems zaseswini ke including i-diarrhea. Uphinde le bark xa une-problem yezinyo. I suspect because umedical ixesha elininzi does not explain. Xa bazawuthi research ithi lo mthi uyawunceda i-toothache. So xa besithi the bark, there is only one way to deal with i-bark, ukuyibilisa. If uyazifunda ke ezincwadi bazawuthetha nge-decoction because abazuthi boil. So yilaa decoction ke le uyenzayo uxukuxe okanye loo nto umumathe, loo nto iza kunceda ke mntana omhle for elo zinyo. Bathi igqabi eli, the leaf, isepu yakhona kuthiwa uyayithontsisa. Isepu mos le nto kuxa uyiskwashile yathontsiza la manzi akhona, kuthiwa uyakwazi uwafaka apha emehlweni xa libuhlungu. Yazibona ke into ezinjengezi ifuna ube shobo yale nto yenzayo. Ungafaki into emehlweni ikuxaki kwenze imfama, kodwa medical bathi ayenza loo nto. Bathi ke ngoku iingcambu zayo, the roots, ziyancedisa kwi-stomach pains. I-stomach pains ke zininzi ke into ezizipain apha eswini. Baphinde bathi yancedisa i-gastric ulcer kwa eza ngcambu. Baphinde bathi eza ngcambu ziya-assista kwi-headache. Andikho sure ke ukuthi bathi uzithini, but still I assume ukuba inoba uyazibilisa ezi ngcambu
uzisele for i-headache. Ezinye izinto uvele unganoba xa noyiguba lento ndiyomise ndiyenza umbhemiso ayinondisondeza naxa caba iyayincedana lento. Bathi eNigeria iherbalist zaphayana le decoction iyasetyenziswa to prolong pregnancy. Xa ususpect ukuthi ngathi pregnancy yakho there's a chance yokuba ungasiluza isisu okanye ungangafiki kwi-term mhlawumbe uzawubeleka early ngokobona kwakho impawu, kuthiwa amasethole aza kukuncedisa ukwenzela uba uhambe uyofika kwayiwayo. Kuthiwa abantu baseNigeria ke ngokophando. Sigqithe ke siye kule nto ifunwayo kamayezeni. We always start by saying uba kuthiwa iyasinceda isisu faka kumayeza esisu, uba kuthiwa iyayincedisa intloko yifake kwi-combination yakho, kwi-regimen yakho yentloko, kwenzela ukubana uthi noba uyazenza ezinye uba zilungi kule ntloko ude uyofika kumasethole mhlawumbi ngawo azayinceda le ntloko. Uba nanku umntu uyafika une-stomach ache, mntana omhle faka, okanye uyifake nje kwisisu somntu one-stomach problem, sihambe sibe ne-stomach cramps, sihambe sibe ne-gastric reflux, ukwenzela ukubana le combination uyisebenzisileyo incediswe ngalamasethole. Sisathetha ke ngomayezeni ozinyangela isisu, umayezeni ozinyangela ukuba umntu makangabi nangxaki zokuhambisa, omnye ade ahambise negazi. Abantu bamayeza ke bathi bayayifaka kumayeza ezizwe, particularly izizwe ezizibhulayo, bathi bayayifaka. Sizazi ke izizwe, kodwa abantu batsho bayangena kwinto zezizwe. Baphinde lento bathi xa ufuna uvusa phaa kumavusana uthi hey ubhele noko, hey ubhele uyadina, ubhele hayi ubhele akade amenze uviva azokwazi. Bathi viva kuyiwe, ubhele kuthiwa makafumane iyeza lokucima, ufake amasethole, ufake namanye ke amayeza bayawabiza ke inguduza, bafake namacena, ukwenzela uba xa ubhele ecimile noko ibe ninzi into azayiproduce, angenzi iteaspoon. Yayiqonda ke sisathetha apha ngamasethole. Baphinde bathi wena mntu othi isihlwele sakokwenu sithathiwe, sike sayincokola ke into othwetyulwa kwamadlozi. Wena mntu othi isihlwele sakokwenu sithathiwe, kuthiwa amasethole ayakwazi ukungena kumayeza okubuyisa idlozi. Xa uyijonga ke lento abantu abathakayo bazawusebenzisa amayeza anjengomalibuye, asebenzisa amayeza anjengodlutyani. Faka ke amayeza kokwenu, ufake amasethole, uthwebule idlozi. I think xa ndizicingela kule nto ohlobo bayithanga ngakhona, hayi mandingafaka amanye amayeza iconfuse umntu, hamba uyoziphandela mandingayenzi ibe yinto yam kodwa zange ndayenza. Abanye ke baphinde bathi sisindini onengxaki yamanzi amaninzi kude kubekho nevumba, kuthiwa lamasethole ukuba wadibanisile kakuhle namanye amayeza njengolabatheka namanye ke amayeza, kuthiwa noko liyaphelela vumba, noko nalamanzi athi ukuthotha. Besithethile mos Monday apho besithetha khona ngegaliki, sathi nayo iyakuncedisa xa usenze eza sitz bath. Khawudibanise ke wena, we keep emphasizing lento ethi take notes, ukwenzela izinto ezirelated uzidibanise. Akho nto irongo, faka amasethole, ufake igaliki, izilime eziyetyeni, khona apho into ezayophuma khona. Kuyaphinda ke ngabantu abasebenzisa amayeza ohlanganisa, amayeza okulwa, amayeza empinda, ufumanisa uba amasethole bayawafaka. Ubhideke ukuba omnye uzawufumanisa uba wenza amayeza okuthandeka, ingakubhidi le nto because la mayeza yaguquguqulwa mntana omhle, iyangokubana uwathake njani, wathake nawaphi, wathethise njani. Nje bubona omnye uyalwa ngapha, omnye ubiza amathamsanqa ngapha, kwangeli yeza linye amasethole. Andithi kwenziwa njalo nangonukani. Wothuke unukani lo wezichitho, faka khupha izichitho, xa usithi uyajonga nanku unukani ufakiwe kumayeza amathamsanqa, bakuxelele abantu bamayeza ukuthi bamfakeleni unukani, kodwa ke ndibe ndikuxela uba uyangena. Amasethole ayangena ke kumayeza ophalaza, sitshile bayangena kumayeza esisu, kumayeza amadliso, kumayeza amabekelo. Uyawenza kwiintsizi ezikhothwayo zamalumbo nezinye nje iintsizi zokuqinisa, iintsizi ezenza yonke nje into lena mntana omhle. Ufake wena amasethole, lo mthi mhle kangaka. Uba uyile ehlathini ukugramzenela
gqabi man ram elagqabi ubone uba isisu noko asizuba bheterana na uyakhumbula ngosithetha ngamanye amagqabi masingayiconfuse wonke umuntu kule nto akhona amagqabi umzekelo umkhwenkwe amagqabi akhona amagqabi uyawasebenzisa kwi-respiratory problems very strong amagqabi nje eodwa ukuba sithetha ngomhlamba amanzi amagqabi lomhlamba amanzi sithi lemithi now that sithetha ngale mithi imithathu sithetha ngomhlamba amanzi sithetha ngomkhwenkwe sithetha ngamasetholo sofumanisa uba le mithi ikhula kwindawo enye khula kwihlathi elinye ikhula along imifula yomithathu lemithi imithi ethanda amanzi imithi ekhulayo ifane because sithe umkhwenkwe namasethole ayelelana amagqabi ana that rosetta shape but umkhwenkwe wona awunabisi umhlamba amanzi ube nebisi but amagqabi omhlamba amanzi angafani namagqabi ezizimbini so it's very easy to confuse le mithi xa sewufuna uba confused kakuhle ke you also throw umthombe utsho ke ngokubhideke ube nesiyezi mntana omhle ubuye ehlathini ungayazi noba uyoyenza natso ke into ebesiyiphethe namhlanje sithetha ngalo mthi unembali khomenta ke mntana omhle wena mntu waziyo lo mthi phanga kule ndawo ngakuyo because mninzi lo mthi naphakathi kwemizi yabelungu ingakumbi kwezi ndawo zi-along the coast mninzi lo mthi njengoba sisitsho uyafana nomthombe around imonti uhambe uyidibanise kuba easy xa seyiphume ifruit because umthombe is a fig lifiya kuphuma ifiya kanti kulena kuphuma umthi engathi ifruit engathi zii-berries they become black xa zi-ripe umthombe become very big but wona uyawubona nje is very robust lona uba ne-branches ezi-horizontal nansi enye indlela okubona ngakude kube lula nokuxoza because uhlala pha phezu kwawo hayi pheza bhele sawudibanani ke Saturday xa sabe siphethe lo topic sithi masiyekeni kilale siyodibana Saturday Camagu.